Good morning, my dear students. Class 3rd, subject English. Myself, Miss Alima Sheikh. So students, as you know, in the previous lecture, we had studied a new chapter, and the chapter name is The Noble Stag. Students, in that we had completed the half story, means the very first part, right? And today we will continue the story, means the second part, right students? So let us start with the next part of the story. So students, can you see the pic? Yes. So everyone just open your English Balbharti textbook, in that page number 69. Students, if you observe, in the previous lecture we had completed till the 5th paragraph, right? And from today onwards we are going to start with the 6th paragraph, right students? So students, before I start with this, in this lesson there are two characters. One is the king and the other one is the noble stag. So students, first of all, what is the meaning of noble stag? Can anyone say? So students, here noble means gentle, honest, and stag means a male deer. Students, again I am repeating the meaning of the noble stag. So students, here noble means gentle, honest, and stag means a male deer. So here in this lesson, the male deer is gentle and honest. So students, I hope everyone understood the meaning of the topic, right? So students, now let us start with the lesson. Extremely fond of hunting. Students, as we all know, means already we know, and what things we know, that the King Brahmadatta of Banaras. So students, here the one place name is Banaras. In that one king was staying, and what is the name of that king? Yes, Brahmadatta. The king name is Brahmadatta. Was extremely fond of hunting. So students, now this line tells us that जैसे कि एक राजा था, और वो राजा कहाँ रहता था? बनारस. बनारस का एक राजा था, और वो राजे का नाम क्या था? ब्रह्मदत्ता. उससे हंटिंग करना बहुत पसंद था. वॉज एक्सट्रीमली फॉन्ड ऑफ हंटिंग. हंटिंग मीन्स शिकार करना, राइट? तो ये राजा को शिकार करना बहुत पसंद था, राइट स्टूडेंट्स? एंड व्हाट इज द नेम ऑफ दैट किंग? यस, द नेम ऑफ दैट किंग इज ब्रह्मदत्ता. एंड वेयर डिड ब्रह्मदत्ता लिव? यस, Brahmadatta lived in Banaras, right? And the king was very fond of hunting. The king was very fond of hunting. Luckily for him, on the outskirts of the city was a huge forest filled with deer. Luckily means उसके लिए लक था. क्या लक था अभी? On the outskirts. Outskirts means the outer part of the city or town. So, near to the palace, there is a huge forest. Near to the palace means where the palace is there, in that place, out of the city, one of the part of a city or town, there is a huge forest. Right students? Filled with deer. जैसे कि वो राजा बहुत ही लकी था, क्योंकि उसी की जो राजमहल था उसके बैक साइड में, हाँ, आउटस्कर्ट्स मीन्स द आउटर पार्ट, राइट, ऑफ अ सिटी और टाउन, मीन्स उसके पैलेस के पीछे तरफ क्या था? एक बहुत बड़ा जंगल था. ह्यूज फॉरेस्ट मीन्स बहुत बड़ा जंगल था. और वो जंगल में कौन सा एनिमल था? यस, डियर. देयर आर सो मेनी डियर्स इन दैट फॉरेस्ट. Outskirt means the outer part of a city or town, as I said you, right students? Among them there was a mighty stag.
So students, among them means there are so many deers, right, in that forest. But in that forest, one of the stag was mighty. Mighty means what? Intelligent, right? So all the stag were there in that forest, right? But one of the stag was mighty. So students, everyone understood the first paragraph? Okay. King had gone hunting with his courtiers. So students, one fine day means one of the day. The king thought that he wants to go for a hunting. So he decided to go hunting, right? With his courtiers. Students, courtiers means person at the court of a king. जैसे कि एक अच्छा दिन था और राजा ने कहा कि आज हम लोग हंटिंग करने जाएंगे. हंटिंग मीन्स शिकार करने. आज हम सब शिकार करने जाएंगे. और राजा किसके साथ शिकार करने जा रहा था? अपने सैनिक के साथ. कोर्टियर्स मीन्स सैनिक. जो दरबार में सैनिक होते हैं ना, उनके साथ वो शिकार करने जा रहा था. So here one fine day the king had gone hunting with his courtiers. So then afterward next he told his courtiers, if you allow even a single deer to escape, I will punish you severely. Means what? The king has told to his courtiers that if a single deer will escape, I am going to give you punishment. जैसे कि राजा ने अपने सैनिक से कहा कि अगर एक भी डियर एस्केप हो जाता है, एस्केप मीन्स भाग जाता है, तो मैं आप सबको पनिश करूंगा, वो भी सीरियसली, राइट? तो मैं आपको क्या करूंगा? पनिश करूंगा. He told his courtiers, means the king told his courtiers, if you allow even a single deer to escape, I will punish you severely. So students, till here everyone understood? Okay, now next line. As I told you, escape means run away. Escape means bhag jana, right? Now, so the courtiers formed a tight circle from which no deer could escape. So here, what the courtiers has done? Yes, they had formed a circle. They had formed a circle. From that, no deer could escape. जैसे कि जो सैनिक थे उन्होंने एक बड़ा सा सर्कल बना दिया था, राइट? मिडल में बहुत सारे बुशेस थे. बुशेस मीन्स एक स्मॉल ट्रीज, वी कैन कॉल्ड एज स्मॉल ट्रीज, जैसे कि छोटे छोटे पेड़ थे. तो कोर्टियर्स ने क्या किया? जस्ट दे फॉर्म्ड अ सर्कल सो दैट नो डियर कुड एस्केप. वो लोग ने एक सर्कल बनाया था जिससे डियर भाग नहीं सकता था, राइट? कैन यू ऑब्जर्व दिस in the pic? Yes students, they had formed a circle so that no deer could escape. Then they began to beat their sticks on the ground to frighten the deer hiding in the bushes and to make them run. So here, after that, what the courtiers has done? Yes, so they began to start to beat their sticks on the ground so that the deers which are hiding in the bushes, they should come out with frightened. जैसे कि सैनिक लोगों ने क्या किया? उन्होंने जो उनके पास जो स्टिक था, स्टिक मीन्स डंडा, उन्होंने वो स्टिक को ग्राउंड में जस्ट मारना शुरू किया कि उस साउंड से, जो स्टिक का जो साउंड होगा उससे डियर सब डर जाएंगे. फ्राइटेंड मीन्स डर जाएंगे और वो लोग वो बुशेस में से भागकर बाहर आ जाएंगे. जो छुपे हुए हैं, जो बुशेस में डियर्स छुपे हुए हैं, वो बाहर आ जाएंगे वो स्टिक का साउंड सुन के. अंडरस्टूड टिल हियर? ओके. द ओनली वे आउट ऑफ द सर्कल was through a small clearing where the king stood ready with his bow and arrows. So students, when the courtiers had formed the circle on the ground, in one of the place they had given a small gap. But in that gap, the king Brahmadatta was standing with his bow and arrow to hunt the deer.
जैसे कि स्टूडेंट्स कोटियाज ने क्या किया था, एक बड़ा सा सर्कल बनाया था, राइट, एज आई टोल्ड यू, जैसे मैंने आपको पहले कहा था। और वो सर्कल के मिडल में क्या है, बुशेस। बुशेस मीन्स स्मॉल ट्रीज एंड द डियर्स आर हाइडिंग इन दैट बुशेस। और जो वो डियर्स कहाँ पर थे छुपे हुए, वो बुशेस के अंदर छुपे हुए थे, राइट। तो कोटियर्स ने क्या किया था, एक सर्कल फॉर्म किया था। कोटियर्स मीन्स सैनिक। सैनिक लोग ने क्या किया था, एक सर्कल बनाया था। बट वो सर्कल के मिडल में एक गैप था जहां से वो डियर भाग सकता था। बट वो गैप में कौन खड़ा था, यस, द किंग ब्रह्मदत्ता वॉज स्टैंडिंग विथ हिज बो एंड एरो। वो जो छोटा सा गैप था वहां पर कौन खड़ा था, किंग ब्रह्मदत्ता। और वो खड़े किसके साथ वो खड़े थे, धनुष और अपने बाण के साथ खड़े थे। फॉर हंटिंग, क्या करने के लिए खड़े थे, शिकार करने के लिए खड़े थे। सो स्टूडेंट्स, एवरीवन अंडरस्टूड टिल हियर? ओके, नाउ द नेक्स्ट वर बीटिंग देयर स्टिक्स ऑन द ग्राउंड एंड शाउटिंग when suddenly a stag leaped out of a thicket. So here students, now what happened when the courtiers were beating their sticks on the ground? That time a sound was there, shouting sound was there, right? And suddenly what happened, a stag leaped out of a thicket. So here students, stag means, as I told you, a male deer, right students? Leaped means jumped. So when the courtiers were beating their sticks on the ground and shouting, what happened, suddenly a stag leaped. Leaped means jumped. Suddenly a stag jumped out of a thicket. Thicket means thick growth of shrubs, plants. So students, when the courtiers were beating their sticks on the ground and shouting, then suddenly what happened, the stag jumped out of the thick growth of shrubs, right students? So students, we had completed the second paragraph also. Now move to the third paragraph. The stag. Stag means a male deer. The male deer has saw that the king was standing in front of him, where the space is there to run away from the circle. There only the king was standing in a way of the deer. So students, जैसे कि आप देख सकते हो, जहाँ पर सैनिकों ने सर्कल बनाया था, राइट, वहाँ पर एक प्लेस था जहाँ पर गैप था। बट वहां पर कौन खड़ा था, यस, द किंग वॉज स्टैंडिंग विद द बो एंड एरो। वहां पर राजा खड़ा था, किसके साथ खड़ा था, बाण और धनुष के साथ, राइट। सो हियर व्हेन द डियर, द स्टैग मीन्स मेल डियर, saw that the king was standing in the way, right students? So he looked the king straight in the eye and made a dash towards him. So here the stag was looking straight to the king's eye and made a dash towards him. जैसे कि स्टैग ने क्या किया, वो फुल स्ट्रेट आई कांटेक्ट से देख रहा था, किसे, राजा को, मीन्स आई से स्ट्रेट उसके आईज में देख रहा था, राइट। देन आफ्टरवर्ड अ मेड अ डैश टूवर्ड्स हिम, स्ट्रेट उसके तरफ भागते हुए गया, स्ट्रेट, जस्ट वो यहाँ वहां मूव नहीं हुआ, कौन, स्टैग, स्ट्रेट राजा के पास भागते हुए गया, राइट, डैश टूवर्ड्स हिम। नाउ so students, made a dash towards him, the meaning is made a dash towards him, run suddenly and quickly towards king. As I told you, straight the stag run towards the king, as I told you, right students? So here the king was taken aback and shoot an arrow towards the stag hurriedly. So here what the king has done, yes, the king has taken a bag and shoot an arrow towards the stag hurriedly, right students? जैसे कि राजा ने स्ट्रेट निशाना लगाया, किस पर, स्टैग पर,
right? So here taken aback means to make us jump back in surprise. Of course, it missed the mark, but the stag rolled over. Means what, students? When the king shoot an arrow towards the stag, but the arrow was missed by the king, right? And the stag rolled over. जैसे कि आप जानते हो, ब्रह्मदत्ता द किंग, उसने एरो मारा किस पर? स्टैग पर, राइट? बट वो जो एरो था वो मिस्ड हो गया. मिस्ड हो गया मीन्स उसे स्टैग को नहीं लगा, वो जस्ट वो नीचे गिर गया एरो. बट स्टैग वॉज इंटेलिजेंट. स्टैग क्या था? बहुत इंटेलिजेंट था. तो उसने वो एरो के ऊपर से जंप किया और वहां से वो भाग गया. राइट स्टूडेंट्स? Rolled over means to fall forward along a surface. As I told you, the deer jumped over the arrow and ran away from there. So students, we had completed the third paragraph also. Now move to the next paragraph. That you must know about the stag. Students, here the first line says that you must know one thing about this stag. जैसे कि आपको एक चीज़ पता होना चाहिए इस स्टैग के बारे में. ये स्टैग के बारे में हमें क्या पता होना चाहिए? लेट्स सी. इट हैज एक्सीलेंट इंस्टेक्ट्स एंड is extremely good at dodging arrows, whether shoot at from the back, front or even the top. So here instinct means inborn way skill, means here this stag was very excellent and he was born with skill. means ये जो stag था वो बहुत ही excellent था और उसके पास एक अच्छा हुनर था. स्किल मीन्स हुनर. एंड इज एक्सट्रीमली फॉन्ड ऑफ डॉडगिंग. स्टूडेंट्स, हियर डॉडगिंग मीन्स, एज यू नो स्टूडेंट्स, मूविंग aside quickly to avoid arrow, bow, etc. Dodging means to run away so smoothly and quickly. It's called dodging. So here dodging arrows, whether shoot from back, front or even the top. जैसे ये स्टैग बहुत ही होशियार था और उसके पास एक हुनर था. हुनर मीन्स स्किल. वो इतने स्मूथली एरो को बिना टच किए, उसके बॉडी को एरो टच भी नहीं होता था, वो वहाँ से ही स्मूथली भाग जाता था, वो भी क्विकली. राइट? एक भी एरो उसके बॉडी में टच नहीं होता था. वो उसके पास इस चीज़ का हुनर था. राइट? So here dodging means moving aside quickly to avoid an arrow. As you can see students, उसको एरो टच भी नहीं होता था और वो वहाँ से भाग जाता था. कौन? स्टैग. स्टैग मीन्स अ मेल डियर. अगर एरो पीछे से किसी ने वार किया, ऊपर से या आगे से या पीछे से, फिर भी उसे पता चल जाता था कि एरो किस डायरेक्शन से आ रहा है और उसे किस डायरेक्शन में भागना है. बिकॉज ही वॉज एक्सीलेंट in dodging. If an arrow is aimed at its belly, it pretends to roll over and then jump up and runs once the danger was past. So here students, when someone was aimed the arrow to its belly, किसी ने एरो को एम किया उसके बेली में, राइट? तो स्टूडेंट्स वो क्या करता था? जस्ट वो रोल अप होता था, उसके बॉडी को वो फुल रोल करके वहां से जंप करके भाग जाता था. राइट? जहां से उसको फील होता है कि यहाँ से डेंजर है, पर्टिकुलरली वहां से एरो आ रहा है, और जैसे ही एरो उसके बेली को टच होने वाला होता है तो वो क्या करता है? जस्ट रोल अप होके वहां से वो जस्ट टर्न होके भाग जाता है. राइट? वंस द डेंजर हैज पास्ट. राइट स्टूडेंट्स? द किंग थॉट दैट द एरो हैड found its mark. So students, when the stag rolled over means when the king was shoot an arrow to the stag, that time what the stag has done? Yes, the stag rolled over. So the king thought that the arrow had found its mark, means the arrow. So as I told you,
the arrow was shot by the king. That time what happened? The stag rolled over, and what the king thought? That the arrow had found its mark. Right? Means hit a target. Means the king thought that whatever he has done, he has shot the arrow to the stag, was given a aimed. जैसे कि राजा को लग रहा था कि उसने जो निशाना मारा था वो स्टैग को लग चुका है. Now the next. He loaded his bow and began to walk towards the stag. जैसे कि राजा ने अपने बो मीन्स क्या? धनुष उसने नीचे रख दिया और वो किसके तरफ जा रहा था? स्टैग की तरफ. क्यों? क्योंकि राजा को लगा था कि स्टैग को एरो लग गया है. ऐसे वो सोचकर राजा स्टैग के पास जा रहा था. नाउ द नेक्स्ट. बट द स्टैग सडनली जम्प्ड अप एंड shot past the man. Students, shot past means to move quickly. So here the stag suddenly jumped and moved quickly past the man. Means here what happened? As you know, students, the king shot the arrow to the stag. And what did the king thought that? The king thought that the arrow had found its mark. Right? But what happened that time? Suddenly the stag jumped up and passed away. Means here quickly the stag run away from the king. जैसे कि राजा को लगा था कि स्टैग को एम लग चुका है. मीन्स वो जो एरो था राइट उससे स्टैग को लग गया है. फॉर दैट रीजन ही हैज पुटन हिज बो डाउन. बट व्हाट हैपेंड दैट टाइम? द स्टैग मूव्ड suddenly. The stag suddenly jumped up and moved away from there. जैसे कि राजा वो स्टैग के पास जस्ट जा रहा था तो अचानक से स्टैग ने जंप किया और वो वहां से भाग गया. Now, when the courtiers realized that the king had been mistaken, they started to laugh. So here, when the courtiers observed that the king was mistaken, means the king has not hit the target, right? For that reason the stag ran away. For that reason the courtiers were started to laugh. So students, as I told you, mistaken means missed the target. Students, जैसे कि वहाँ पर जितने कॉटियर्स थे, कॉटियर्स मीन्स व्हाट? सैनिक खड़े थे, वो जस्ट राजा की मिस्टेक ने उन सबको हंसा दिया. अब राजा ने क्या मिस्टेक किया था? यस, राजा ने निशाना जो लगाया था वो चूक गया. इसके लिए सारे कॉटियर्स मीन्स सारे सैनिक लोग हंसने लगे. एज इट इज रिटन ओवर हियर, व्हेन द कॉटियर्स रियलाइज्ड दैट द किंग हैड बीन मिस्टेकन, दे स्टार्टेड टू laugh. So students, as we had completed till the 5th paragraph, right? And now we will start with the next paragraph, means the last paragraph of page number 69. So students, here the very first line. Now the king thought himself to be an excellent marksman and could not bear the taunts of his men. He grabbed his sword and set off into the forest in order to catch the stag. He chased the stag for quite a while and covered a long distance. So now students, this paragraph tells us that, so here, now the king thought himself to be an excellent marksman and could not bear the taunts of his men. Students, here the king is thought that myself I am an excellent marksman. Students, marksman means a person skilled in shooting, in hitting a target is called marksman. So here the king thought that I am the super skilled in shooting the target. Like that he was thinking, right? And could not bear the taunts of his man. Could not bear of taunts. Taunts means teasing. The courtiers were teasing to the king.
Teasing means taunts, as it is written, right students? So here the king was teased by the courtiers. जैसे कि स्टूडेंट्स किंग जो था उसे लग रहा था कि मैं तो बहुत ही एक्सीलेंट निशानेबाज हूँ, मीन्स मेरा निशाना तो सुपर्ब है, ऐसे करके किंग को हमेशा लगता था. बट जब वो स्टैग को वो एरो नहीं लगा, मिस्ड हो गया मार्क, तो वहाँ पर जितने कॉर्टियर्स थे वो हंसने लगे और राजा को चिढ़ाने लगे. राइट? तो ये राजा को पसंद नहीं आ रहा था. He grabbed his sword and set off into the forest in order to catch the stag. वैसे ही राजा ने क्या निकाला, अपना तलवार निकाला और वो फॉरेस्ट के. So here the king grabbed his sword. Students, grabbed means to snatch. जैसे ही राजा ने अपनी तलवार निकाला, राइट, और क्या कहा कि अब मैं इस स्टैग को पकड़ने फॉरेस्ट में जा रहा हूँ. सो स्वॉर्ड एंड सेट ऑफ इनटू द फॉरेस्ट इन ऑर्डर टू कैच द स्टैग. ही चेस्ड द स्टैग फॉर क्वाइट अ व्हाइल and covered a long distance. Chased means to run behind. So here the king ran behind the stag and whatever the distance were there, it is covered easily. जैसे कि राजा वो स्टैग के पीछे भागने लगा और जितना डिस्टेंस था उन दोनों के बीच में वो कवर अप होने लगा, मीन्स राजा स्टैग के बहुत नज़दीक पहुंच चुका था. He chased the stag for quite a while. Quite a while means for some time. And covered a long distance, as I said, you students. Now students, we had completed the page number 69. Now move to the next page. So students, next page, it's a picture. Can you observe students? Yes, it's a page number 70. Now students, move to the next page, means page number 71. So students, page number 71. In that very first paragraph, the stag came upon a hole in the ground that was covered by a rotting tree and filled with slime. From a distance, it could smell the dirty water and so was careful not to run over it. But the king could not sense the pit and fell right into it. So students, now this paragraph tells us that the stag came upon a hole. Can you see students? The stag came upon a hole in the ground that was covered by a rotting tree and filled with slime. So here students, as you can see in this pic, the stag came upon a hole in the ground. Students, can you see in the ground? Yes, there is a hole that was covered by a rotting trees and filled with slime, right? So here slime means thick and slippery liquid substance. जैसे कि वो जहाँ पर वो खड्डा बना था ग्राउंड में, देखो खड्डा एक है, उसके ऊपर बहुत सारे लीव्स मीन्स पत्ते, बहुत सारे घास फूस थे जिससे वो गड्ढा दिखाई नहीं दे रहा था. बट वो गड्ढे के अंदर क्या था, एक गंदा सा लिक्विड से जैसे होता है ना कीचड़, जिसे हम कीचड़ बोलते हैं, राइट, तो वैसा उसमें जमा हुआ था, राइट. बट द स्टैग कैन स्मेल फ्रॉम अ डिस्टेंस. सो स्टूडेंट्स, एज इट इज रिटन ओवर हियर, slime means a thick and slippery liquid substance, as I told you, right students? Now, from a distance it could smell the dirty water and so was careful not to run over it. जैसे कि ये जो स्टैग था उसको दूर से ही स्मेल आ गया था. किसका स्मेल आ गया था? वो जो गंदा सा पानी है, जो उस खड्डे के अंदर जो गंदा सा पानी जमा हुआ है जिसे हम कीचड़ कहते हैं, राइट, उसकी स्मेल किसे आ गई थी? स्टैग को आ गई थी. तो वो स्टैग जब भाग रहा था, राइट, तो उसने इस चीज़ का ध्यान रखा था कि वो इस गड्ढे के अंदर ना गिरे. So here from a distance it could smell the dirty water and so was careful not to run over
it. But the king could not sense the pit and fell right into it. So here students, as the king does not have the sense. So here students, as I told you, the king could not sense means राजा को पता ही नहीं था कि आगे गड्ढा है. क्यों? क्योंकि राजा को स्मेल ही नहीं आया वो गंदे पानी का, वो गंदे कीचड़ का, उसको स्मेल ही नहीं आया. और क्या हो गया? And fell right into it means the king fell into the hole. जैसे कि राजा उस गड्ढे के अंदर गिर गया, जैसे आप देख सकते हो in this pic. Students, can you see? Yes, the king was fell into the pit. Pit means hole. So students, we had completed the first paragraph of page number 71. Now move to the next paragraph. After a while, the stag realized that he was not being followed any longer. He understood that the king had perhaps fallen into the pit. So students, the remaining 4 paragraphs we will continue in the next lecture. Students, again I am repeating, the remaining 4 paragraphs we will continue in the next lecture. Students, if you have any doubt regarding the explanation, you can call me or WhatsApp me on my personal number. Students, today's homework is, I am going to give you new words that you have to write down in your English notebook one time. Students, again I am repeating, the homework is, I am going to send you the new words of this lesson. You have to write down in your English notebook one time. Students, the remaining part and the notes of this lesson we will continue in the next lecture. So students, thank you for watching the video.